Feliz Dia di Lechi cu Friso Vlag! Awe nos ta celebra Dia Mundial di Lechi cu Friso Vlag. Compaña mi pa asina nos pasa door di e actividadnan cu nos tin pa e tur muchanan di Aruba. Nos ta cuminsa cu nos prome seccion cu ta batido traha cu lechi Friso Vlag y bacoba di Tropical. Tambe nos a tin un booth di Fresti unda cu tur mucha, tambe mayornan, por a purba e dushi bebida nobo di yoghurt traha cu strawberry, cherry, raspberry, cu tambe ta available awor aki na riba mercado. Aki banda tambe nos tin un seccion di competencia di pintamento, dus tur mucha cu ta desea nan por participa, anto asina durante e transcurso di otro siman nos lo saca e ganadonan di e competencia aki. Nos tin un area tambe di Insta Photo Booth, unda cu tur mucha of famia nan por saca portret, pa asina tin un recuerdo di e dia di awe. Fuera di nos batido, nos Fresti tasting, nos tin tambe un seccion di popcorn cu raspao. Cu desde cu nos a cuminsa cu ora nos a inicia e evento awe, e rij ta larguisimo. Dus tur hende a enjoy e parti aki. Tambe nos tin e Holland Fun Farm, unda muchanan por haci diferente actividadnan. Fuera di esey, nos tin face painting, nan por haci uso di e parke mes y Dino Jump y mucho mas. Dia Mundial di Lechi ta wordo celebra rond di mundo en grande pa crea concientisacion over di e parti di e nutricion cu lechi tin den dje y vooral pa e crecemento di muchanan, no? Friese Vlag ta un marcanan grandi, vooral na Aruba. Hopi aña caba y ta pone enfasis riba e parti di crea famianan fuerte, pero tambe riba e parti di nutricion. Anto, p'esey awe un biaha mas nos ta celebra e dia aki en grande. Y si, mi tin cu bisa cu hopi hende desde trempan, desde 9 cu nos start, nos haya hopi bishitante, hopi mucha y nan ta echt enjoy, nan ta participa den tur actividadnan, purba e batido, e Fresti, popcorn, e raspao, dus super, tambe ta hopi bon. So bezig cu caba pa algun aña caba y p'esey tambe mi ta di biaha save the date pa e siguiente edicion cu ta otro aña, cu tambe ta mas grandi ey, no? Nos tin tasting tambe, unda cu purba e lechi mes, pero otro productonan traha cu lechi Friese Vlag. Y pa e luna aki full, e un luna di celebracion pa nos, cu nos ta bay tin bon deal den supermercado, tasting tur weekend y tambe nos tin otro proyectonan cu nos lo hasi cu scol durante luna di juni.